Sælt eru fólkið og velkomin með mér í Glettur. Ef við ekki treysta því að vorið sé komið og sumar er skammt undan, að því tilhyrni setti ég upp mitt árlega sumarbindi. Og við treystum því, það að vísu spáð stórhríð á laugardaginn, en hún getur alveg komið í júli eins og apríl. Nú, við ætlum að hefja leikinn í dag með því að fara í Borgarfjörð eystri. Þar var mikil samkoma fyrir skömmu þegar listamenn vísugar að landinu komi í Borgarfjörð eingöngu til þess að hlaða batteríi. Við erum búin að bræga rosalega góða stundir hérna í þessu umhverfi og með fólkin sem býr hérna og svo náttúrulega tónlistafólkinum sem hérna komið saman til þess að skapa og tengjast hvort öðru og tengjast náttúrunni og sjálfum sér. Hvers vegna völduð þið Borgarfjörð? Borgarfjörð valdi okkur, að segja að hérna, þetta er frumkvæði strákana hérna sem eru með Já Sæll í Fjarðaborg og þeir eru þetta svona upp úr samtali og samtölum sem við höfum átt saman sem að þeir eru hérna kýla á þetta og láta þetta verða veruleika og við komum þannig inn í þetta að hjálpa þeim við að láta þetta gerast. Síðast sem þetta var erfiður að var við stóðum bara í rigningu og skítaveðri í síðasta vetur og við í raun sem höfðum ekkert á þessum árstíma til þess að vinna úr. Hugsunum var að búa til eitthvað sem að gæti lyft upp samfélaginu yfir þennan tíma. Við höfum Þorrablót í janúar, sumarið er dásamlegt, fullt af viðburðum, tónleikum og þetta var svona þess að brúa bilið þar á milli. Við ætlum bara að gera þetta, við ætlum að fá til okkar frábæra listamenn sem við erum búin að gera og leyfa þeim að njóta, vera hjá okkur á Borgarfirði. Við vitum að við getum tekið vel á móti fólki, við höfum sannað það og það er það sem við ákvæmum að gera og unnum bara út frá þýrin. Einmitt að því hérna á Borgarfirði eystra, ég er ekki sjómaður, ég er sjómaður. Það er skýrgunum minnur á. En hvernig gekk sjómanninum í sjóferðinu? Það tók mig svona 5 mínútur að fá hvítina, sko. Og hérna, og það var svolítið erfitt, sko. Ég er mikil virðing fyrir alvöru sjómenn, sko. En hérna, það var mjög skemmtilegt, sko. Hvernig er búið að vera hérna í listasmiðinni? Það er búið að vera mjög notalegt og svona hugvekjandi, held ég, að sé hægt að segja. Svona gott, við erum ekki búin að þarf að gera neitt nema svona hugsa sjálf okkur einhvern veginn. Hrúað okkur. Já, bara að vera yndislegt og líka bara, þú veist, ég er að koma hingað í fyrsta sinn og bara, þú veist, að fá njóta náttúrunnar og nýja, þú veist, svona nýtt umhverfi. Bara alveg yndislegt. Þetta er búið að vera aldeilis gott gengi. Samanskipað af bara alls konar hljóðfæraleikurum og bæði stelpum og strákum og fólki svo til úr svona öllum vítum úr tónlistarbransanum, myndi ég ekki segja. Kort við þetta ég klára sá sem kannski flesti skilja hægt er að slakka honum á hvenær sem við vilja. Hugmyndi var að hafa svolítið frjálsa sköpun þannig að hver fékk bara svigrúm til að vinna í sínu þannig að það hafa komið ótrúlega margir skemmtilegir hlutir sko. En þetta byrjar þannig að allur hópurinn er bara með ákveðna rútínu vaknar saman á morgnana, fæ sér morgumat einhver morgun hugleysla sem við höfum verið að vinna með að tengja okkur saman og við náttúruna og samvitundina á svæðinu og við fórum hérna í Indiána svona orkuring það sem við tengdumst náttúruöflunum og síðan fer bara hver af stað með sitt og hlutin er bara að gerast alltaf óvænt og menn hafa bara að vinna, menn og konur hérna, hafa unnið saman gert mjög skemmtilega tónlist, svona óvænt og bara ótrúlega skemmtilega hlutir að gerst Það alltaf ber ekkert hæst þannig að því að við erum ekki að hugsa um þetta þannig en svona, það er bara
svona lög sem hafa voruð til í ferlinu. Samverustundir. Já. Fórum að sjó saman og einmitt, og einmitt þessi orkuhringur sem að Jónas nefndi. Þú nefnir sjóferðina, hvernig gekk hún? Hún gekk mjög vel, það var reyndar svona mikil öldugangur og það fór misvel í fólk, sko. En allir höfðu mjög gaman af, alveg bara. Já, við náttúrulega einmitt eins og við segjum, við lögum upp úr því að gera þetta upplifun og ævintýri og aðal útgangspunkturinn er að ganga sem sagt, öll frá þessu með einhver svona fræ, sköpunarfræ svona og síðan náttúrulega líka inn í samfélagi, þannig að í rauninni getum við sagt það sem stendur upp úr myndi ég segja líka eru tengingar okkar við grunnskólan. Bæði strax í upphafi þá kom hópurinn og tók þátt í ársatíð grunnskólans, bara sem áhverfendur. Svo höfum við farið í skólan, talað við krakkana, krakkarnir komu hérna og áttu alveg trillta stund með okkur að leika sér á hljóðgerla, búa músík til og svona. Og núna í kvöld þá erum við eiga svona einhvers konar uppskjöruhátíð þar sem við erum bara hérna inn í Fjarðarborg og hérna borgfirðingar koma, bara fjölmenntu. Þá setjum við okkur í allkvöld og hlusta á ljóðalestur, tónlistagjörninga og svo er bara fjöldasöngur núna og gleði. Kauptu mig, núna, kauptu mig, ég sá fyrir sögu, kauptu mig. Okkur var bara boðið í hennan hóp, sko. Hún meinaði um hefni. Já, algjörlega, já, við vorum bara spurði hvort við vildum taka þátt í þessu og hérna það var mjög erfitt að neita því. Þannig að við bara... Við erum náttúrulega að búið til tónlist með reggjusveitinni Amma Badama og erum hann að það hefur eitthvað tengst þessu. Það er svo næs að einhvern veginn að finna fyrir svona þú veist, kyrðinni og róinni og bara svona að vera sem maður á svolítið til að gleyma svona í stressinu í Reykjavík. Já. Þú veist, að vera bara einhvern veginn svona, já, bara að vera. Já, maður búin að finna fullt af yndislegu fólki og þú veist, bara svona, maður fær innblástur frá öllum, þú veist, það er rosalega gott. Já, og líka, þú veist, og allir góðu maturinn sem að vera að bóða líka stendur mjög mikið upp úr, sko. Já, það er alltaf gaman að koma í Borgarfjörðu og þeir sem reynt hafa vita að þar er hægt að hlaða batteríin svo munar. Nú, skömmu fyrir hátíðar heldu samtök ferðaþjónustunar í landinu helmikinn fund á Egilsstöðum. Nú, ferðaþjónum á Austurlandi, ég þótti alveg tími til komin að slíkur fundur yrði haldin á Egilsstöðum og fögnuðu góðum gestum. En að þessu tilefni var haldin skemmtileg sýning í íþróttahöllinni á Reyðarfirði og þar á grasvellinum, gervi grasvellinum reyndar, var gert stórt og myndalegt landakort með kaðli sem átti að tákna Austurland. Og svo settust ferðarþjónar Austurlands niður á þessu landakorti þar sem þeir áttu heima. Nú Kristborg Bóel fór í heimsókn á þessa sýningu og við skulum sjá hvers hún var vísari. Ég er ferða á menningamála fulltrúi Djúpavogshrepps og þangað ætti að koma af því að það er æðislegur staður. Nei, svona í alvöru. Þá er þetta frábær áfangastaður allan ársins hring. Á vetur, haust og vor þá fáum við hérna hreindirinn í heimsókn. Koma reglulega í kirkju, það er mjög trúrækin. Nei, þau eru aðeins óvilsan í bænum út af því að þau eru að borða runnana hjá fólki og svona. Í Djúpavogshreppi er hægt að veiða silung í Búlandsánni. Við erum með frábært steinasafn Auðuns sem er alveg vel þess virði að heimsækja. Þetta er á verkstæðinu og hann er alltaf tilbúin að spjalla. Vilmundur í Hvarfi, hann er líka að vinna á steinubeinum og tré sem og Jón Friðrik sem að hleypu fólki bara inn á vinnustofuna sína. Paperferðir, þær eru alltaf vinsælar. Það er minnsta timburkirkja á Íslandi er í Papey. Vel þess verið að sjá. Sem og auðvitað lundarnir sem eru að kafa undir bátinn kannski með að segla og selir og svo aðrir sjófuglar. Ég tel að mikil tækifæri felist í ferðaþjónustu á Austurlandi og á þessum landsvæðum sem að kannski hafa ekki notið þess vaxtari greininni sem að við höfum verið orðið vitna á síðustu misserum
og ef við ætlum að nýta þennan gríðarlega fjölda ferðamanna eða vöxtin í greininni að þá verðum við að horfa til alls landsins og ná að dreifa ferðamönnum betur allt landið þessi ákvörðun okkar að vera með fund hérna á Austurlandi núna er liður í þeirri viðleitni að vekja athygli á mikilvægi þess að dreifa ferðamönnum betur Ísland. Já, ég myndi kannski ekki segja að bíða eftir því en við höfum samt svona haft væntingar til þess að SAF, samtöku ferðaþjónustunnar, komi út á land með svona fundi og okkur þykir náttúrulega mjög ánægilegt að þeir skildi koma í Egilsstaði og hérna austur til okkar. Því að þó að þetta sé allt litla Ísland að þá eru ótrúlega margir sem að hafa bara aldrei komið hingað eða mjög sjaldan og bara mikil uppbygging búin að vera þannig að það margt sem hefur verið að breytast og koma á svæði náttúrulega gerir hlutina svona raunverulegri heldur en þegar að skoða í blaði eða á netinu eða eitthvað sem maður bara þekkir sjálfur þegar maður að ferðast. Ég held að Austurlandi sé okkar best geymda leyndamál eins og staðan er núna. Ég held að það sé alveg gríðarlega mikið sem hægt er að gera hérna. Ég kom hérna fyrst fyrir nokkrum árum síðan með ákveðin svona ráðgjafa og fræðsluverkefni, vann hérna heilmikið með ferðaþjónustunni og maður sér bara uppbygginguna sem hefur átt sér stað núna á síðustu árum og núna vorum við að hlusta kynningar frá fyrirtækjunum það sem er að koma nýtt hérna eins og óbyggðasetrið og Meet the Locals og allir þessi skemmtilegu verkefni. Ég held að Austurland hafi bara gríðarlega tækifæri í því að byggja sér upp ákveðna sérstöðu í íslenskri ferðaþjónustu og vinna því bara í góðri sátt við alla að bæða sínu svæði og sínu ferðaþjónustu. Sérstæðan náttúrulega felst í bara fjöllunum, bara sko hreinleikanum, þessari kyrrð, þessum hreindýrunum, bara öllu því sem er hér, matnum, maturinn náttúrulega alveg bara frábær og náttúrulega þú veist þegar maður hugsar Austurland þá langar manni bara að fara í fjallgöngu á stundinni og arka hér firði og fjöll þannig að það er svo margt sem hægt er að bjóða upp á Austurlandi og gera skemmtilegt hér. Ja, þetta er alveg gríðilega áhugavert fyrir okkur að fá tækifæri að koma hingað og sjá raunverulega þessa grósku sem að er núna í ferðaþjónustunni. Ég vissi af því að það væri heilmikið framgangur en þetta er umfram væntingar, sannlega. Mér finnst þetta virkilega skemmtilega nálgu, sérstaklega með hérna, að staðsetja ferðaþjónustu aðilana landfræðilega hér á hérna, í höllinni. Gefur okkur hérna, íbúum suðvestur hotsið sem að komum ekki alltaf, hérna, ekki nógu oft út á land, það gefur okkur betri svona hvað var að segja, sín á áttirnar. Þegar við erum að kenna ferðaþjónustunni á Mjóvinni sem við bjóðum upp á og erum hérna með smá smakka af Austfjörðum, hákall harfisk og brennivín. Já. Hákall frá hákallagúðunni og harfisk frá sporðu á Eskifirði. Maður finnir það bara að maður sjálfur ferðast erlendis, maður langar alltaf að vita hvernig allt sé að búa hérna og hvað gerir fólk á veturna og maður er alveg með jafnbjánulega spurningar og ferðamaður sem kemur hingað og hérna og einhvern veginn að komast bara inn til fólks og drekka kaffisopa með einhverjum og bara spjalla daginn og veginn gefur ferðalaginu svo miklu meira vægi heldur en þegar bara er keyrt í gegn og svona já, það sem að kemst ekki svona inn í samfélagið. Í Hallormsstaðaskógi er angan engu líf og dökk á grasi glói sem gulli alla víf og fljótsins vani sveipast í sólalagsins eld og hlæjandi, syngjandi, frelsinu, fagnandi fylgjumst við burtu þar kvöld. Mér finnst mjög margt hafa gerst hér síðan ég kom í talsvert svona ítarlega ferð fyrir svona cirka 5 árum síðan. Augljóst að Austfirðingar eru hugmyndaríkir, eru búin að finna upp á ýmsu og taka svona heildarmyndina svolítið vel fyrir þannig að þeir eru að bjóða upp á svona margvíslega upplifun og svona heildar upplifun mjög víða hérna fjórðunginn. Vopnafjörður er afskaplega fallegur og búsaldarlegur fjörður. Það er kannski fyrst sem að maður nefnir. Við erum með afskaplega, hvað maður segja, sérstaka og fallega náttúru. Við erum með mikið af náttúruperlum, bæði fossum, við erum með dranga, svona steindranga sem að gangi í sjófram, við erum með hrikaleg gljúfur og björg sem að, hvað á að segja, lætur engan ósnortin. Við erum líka með náttúrulega söfn og sýningar
þar má kannski helst nefna minjasafnið á Bustafelli sem að svo sannarlega hefur glatt margan manninn frá því að það var byrjað að sýna það 1943. Svo er fyrir svona það bil 8 árum að þá var sett á hérna sýningum þá múlabræður Jónas og Jón Múla Árnasyni. Þeir eru fæddir í Vopnafirði, bjuggu í húsi sem heitir Kirkjuból og sleitu barskónum á Vopnafirði og núna er sýningum líf þeirra á list í Múlastofu á Vopnafirði í elsta húsi bæjarins Kaupangi. Ég er ekki hérna fyrirtæki, fjölskyldu fyrirtæki sem heitir Skorrahestar og er svona fyrirtæki sem að býðu bæði upp á hestaferðir, reiðtúra, lengri og styttri. En lengri túra þá förum við Hellisfjörð Viðfjörð, alveg suður í Vöðlavík og Krossanes. Og þetta eru þetta eyðibyggðir og við köllum það á þýsku út í fer lassinu veld. Þetta er mikið af þjóðverjum sem koma til mín í reiðtúra og þessa ferðir. Og ég er svona, kalla mig heimaðalega leiðsögumann, þannig að ég kann að segja frá, held ég, því sem að þarna ber fyrir augu, auðvitað sem ég líffræðingur og kann eitthvað skil á náttúrunni líka. Þannig að maður tvinnar þetta saman og svo þetta sögurnar allar álfana og tröllin og bara skrítið fólk og svo þess að hinna allar þess að venjulegu. Já, ég er Ágústa Margrét Arnardóttir frá Arfleigð á Djúpavogi. Var hérna að kynna vörurnar mínar sem að ég hanna og við erum tvær sem framleiðum á Djúpavogi og erum með áherslu á semst að hafa þetta eins náttúrulegt og við mögulega getum. Þannig að við erum með allir íslensku hráefni sem við komumst yfir, hreindýraleður, selskinn, lambskinn, þorsklax, karfa og hlýra. Blöndum þessu saman, notum hornin og beinin, hrosshár og fjaðrir til að skreita enn meira. Og hérna erum svo með sölun okkar líka á Djúpavogi, þannig að við notum veturinn í framleiðsluna og sumrinn í söluna og það er bara að virka rosa vel eftir í rauninni 8 ára barning. Er þetta farið að rúlla eins og ég vil hafa þetta og henta rosa vel og bara, já, gengur vel. Vorið býður gull og glans, gleðjast mannabólin, yfir byggðir Austurlands, ánað ljóma sólin. En ég byrjaði aðeins á þessu svona að fikti að kom til mín bandarísku ferðamaður bara núna í janúar sem sagði þegar ég var búin að syngja fyrir hann bara svona einhverju söngu að Doddi þú ættir hvaða rímur, ég er svo hrifin af þeim. Svo ég fór að leggja með aðeins eftir þessu og hvaða aðeins rímur á mannamóti sem var haldið í Reykjavík. Það var svona ferða þjónustu sýning og Austurbrú með okkur innanbóra sérna tók þátt í því. Og þessar rímur sem ég fór með fyrir ykkur urðu bara til á leiðinni frá Norðfirði og Reyðarfjörðu hálftíma. Ég var svolítið seitt fyrir en treysti mikið til að muna þeir. Þannig að ég varð að stoppa bílinn öðru hvoru og skrifa niður það sem ég var búinn að bulla saman. Við erum að kynna óbyggðasetur Íslands sem opnar í sumar. Það sem að það er bæði gisting og ferðir, gönguferðir og hestaferðir og svona að byggja upp safn, óbyggðasafn sem að fjallar landpóstana og smalamennsku útilegumenn og fjallabensa og svona líf í óbyggðum. Og já, en þannig að, og upplifurinn alltaf að vera tengt óbyggðunum eins og við erum að gistingin í svona unnin öll út frá svona kunstum húsafriðuna nefndar og með góðum leikmyndahönnuðum og þannig þetta líti allt ekta út og þú sér ekki dramas ljós, þetta er allt svona í gamla tímanum og ferðirnar eru svolítið með þeim þema líka, svona óbyggða þema og maturinn og allt það sem er í boði og við erum staðsett innst í Fljótsdal, þetta er svona síðasti bærinn í dalnum bara það sem vegurinn endar, það er svona, já, hún fer ekki fram hjá okkur sko. Ég hef ekki hestaferðir á svo svæði í fjölda ára og er ættaður úr Fljótsdal og kona mín er sagfræðingur og menningamiðlari og við, út frá hestaferðunum þá fundum við bara fyrir mikilli hrifning á svæðinu og gestir að koma mikið aftur og aftur ár eftir ár og kunna meta víðernið og vera ekki skur, ferðamanna kraðaki heldur geta notið náttúrunnar og upplifunarnar á svona stað og svo sem og þessi sýningum óbyggðirnar hann alltaf við leggjum mikið upp úr því að hún sé svolítið lifandi og það ætlum að vinna mikið með svona interaktífa hluti og þannig að þetta sé svolítið lifandi og fólk sé þáttakandi í sýningunni. Hún er bæði innendir og utan og líka varfið svo mikið að skemmtilegum munum á þessu svæði sem við getum svona blandað inn í sýninguna því þarna bjó mikið hagleiks fólk sem að
gerði ýmislegt nýstálegt og nýtti allt og þannig að þetta er mjög skemmtilegi munir og þeir voru náttúrulega hreindir að veiðum og hreindir að hotnin eru notuð í allt. Lokin skulum við kynnast krökkunum í leikfélagi Menntaskólans á Egilsstöðum en þau settu á dögunum upp mjög skemmtilega sýningu sem þau sýndu bæði á Egilsstöðum og fóru onni yfir mér á Firði og sýndu þar líka og já, þetta var talsvert verk að tína leikmyndina saman komin í töskur út í bíl og halda svo nýja stað og setja leikmyndana upp enn og aftur. En við skulum kynnast þessum kátu krökkum. Langar bara að setja upp eitthvað svona skemmtilegt og vel skrifað og íslenskt fjölskyldu og barnaleikrit og leitum og skoðum mörg en þetta var fyrir valinu. Við sóttum á þig dufti og svífum með þig upp á sagnavængjum þöndum yfir þúsundum af löndum. Já, við erum að svona reyna að hafa þetta þannig að fólk veit alltaf að þetta er leikrit, svona þetta er Já, svona minimalist, við erum ekki að reyna að hafa þetta eitthvað rosalega flott eða svona rosa flott effekt eða neitt, bara lifa ímyndunaraflinu að njóta sín. Það er náttúrulega bara mismikill húmor í fólki eftir stöðum. Ég nefni engin nöfn, en... Við erum náttúrulega búin að æfa þetta alveg bara fram og tilbaka, núna tókum bara alltaf svona lítinn part í einu, þannig að það er allir mér sitt á hreinu svona... Og ef einhver klikkar þá er einhver annar sem kemur í staðinn. Já, allir. Fólk svona kann línurnar hjá hverju öðrum og bara, þetta reddast allt bara. Það er bara partur að leika svona. Þetta er farand sýning, akkur er það? Það bara hendaði svo vel út af því að við vorum komin með þetta svolítið í það form sem að það er í áðurum ákvæðum að hafa þetta farand sýningum, þessar töskur og þessi mínimalíska uppsetning þannig að það hendaði bara mjög vel að fara á ferna með svona lítið að dóti þetta er ekki, það fer ekki mikið fyrir leikmyndinni en hún er auðveld í flutningi Sýningin í Valaskjál byrjaði klukkan 1 og við mættum svona hálf 11 og byrjum bara að setja upp og hittum upp á svona og svo svona hálftíma fyrir sýningu þá Ef við byrjum að hleypa fólki inn hálftíma fyrir sýningu. Þið eru að leika í mikilli námdi áhorfendur, hvernig finnst þið hvað það? Mér finnst það bara frábært og við erum búin að fá svo marga svona skemmtilega hópa sem að áhorfendur spila með og tala við okkur svona á meðan sýningu stendur. Þetta er einmitt svona miklu minna stressandi svona því að maður er alltaf úti á sviðinu, fyrst, ekki endilega á sviðinu, heldur svona í kring, það er ekki allt í einu svona komin í ljósið, það er betra. Þegar sýningin fyrir var búin, þá gönguðum við bara frá og fórum með allt út í rútu og kerum síðan bara reyða fyrir og settum allt upp þar og gerum nákvæmlega það sama, hitu upp. Hvernig er uppsetting á svona farand sýningu þér? Er þetta flókið? Já, fyrst þá er þetta bara snúrur á vesen og síðan kemur þetta bara stundum tíma og mjög fljótt að gera þetta. Fáum alla í lið með okkur til að taka niður og eitthvað. Ja, við höfum alveg verið... 40 klukkutíma. Já. 40 mínútur. Fyrst voru alveg 2 tíma. En síðan minnkar þetta bara
eftir því sem við erum vannar. Reynum alltaf að hafa þetta bara eins, þá er þetta sem minnst að þessum. Og nú er klukkan orðin, já hún er nálgast 10 að kvöldi þar að þeir eru búin að vera að í 10-11 tíma. Hvernig er líðaninn? Hún er bara svolítið, hún var svolítið þreyttur, en þetta er bara góð tilfinning, hún var búin að hafa gaman í allan dag og gaman að vera með öll þessu fólki. Mjög skemmtileg, mjög gaman að sjá hvernig þetta kemur út. Já. Hvað finnst þér framtak krakkana að fara með sýningun á flag? Mér finnst það alveg frábært og bara gaman geta leift öllum að njóta þess. Það er ekki alltaf allir sem komast annað og skemmtilegt þegar þetta kemur til manns. Já. Og bara rosalega gaman að sjá hvernig útkoman er. Hvernig finnst þér sýningin? Æði, alveg rosalega skemmtileg. Já. Hvað finnst þér þetta framtak að flakka með sýningunum milli fjarða? Það er æðislegt, það er rosalega gaman að sjá krakkarnir. Þeir eru allstaðar frá Austurlandi og þeir eru þá að leika fyrir fólk sem þeir þekkja og bara að gefa fleiri börnum tækifæri að koma og sjá þetta líka. Börnin eins og brú.